Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche special show-bot mo loge ekjon gorba age. Tumi tare bekkune sino, te olode Mizoramottun social worker, Victor Talukdar Chakma. Ecche show-bot mui ekkan important dorkari issue loinei tattun hoi ekkan hoda janibar sem. Siyan olode recently Mizoramottun tinjon Changma guro tara Bangladeshot bulot sominegoi, Bangladeshot lunginegoi sidu tarare haji guri mara oye. Suno mote tara maj togade togade Bangladeshot lungonnoi. Sidu lunginegoi PCJSS-or hattewala manje tarare dorinei bani toyon. Te ei siyen social media-t ejana pore Bharodot, idu Bharodo Changma-unor ekkan debate suru oye. Te siyen olode dej sulor je hajorani age, sini Bharodot no puro nagi. Te siyen huddur thik? Ei siyen mui ama guest, Victor babuttun janibar sem. Siyen huddur sotto, aro specially tor hi opinion age siyenot? Dej sulo hajorani mane Bharodot no puro nagi. Te je ikkunu ama je tinno gabucche pore je sidu torture gorana, kidnap guri guri tarare bondi banei ragana, siyen do bahut nindoniyo. Mui as a person, mui as a individual, ikko samajik kormi hisebe, I strongly condemn this. Sinikke olode, sinikke harassment, sinikke torture gorana, physical abuse gorana, hono civil society hono jone sen mane appreciate no guribak. Sen jokke social media jaguruk oi jeyegoi je tinno Mizoram me gabucche po, innocent gabucche po je sidu jene je je sedok bek jone pide hiyondoi. Ekkore hinang hoide, sam suli de song je pide hiyondoi, eh? Sigun hono mane ordinary manuj noi, atter bola manuj. Hono tarare mane stop guribar hono upai nei. Abaj tulile magel, guli maribak, guli marile magel poran jebogoi. Sinikke jagat, nare sinikke poristiti, ikko manje tumi atter thaide oi, aro onyo manuj tumi atter no thaide oi, siyen olode hono mane jukti nei. Ikke je atter bola manje je mane innocent gabucche bo onore je majjon. Siyen jokkene media-t ecche, social media ecche, PCJSS-or je mane atter bola manuchune je ei ottecharani gocchon Mizoram-o gabucche uno ugure, siyen ikkunu goda social media-t sidi jeyegoi. Te ikkunu je amar sikkito manuchune agon, je nahi amar sikkito manuj agon, jigune nahi ekkana social media laron, hoyekjone ei ghotonaganore condemn guribar jaganot hodonde discuss ogle no gorana. Ina hoide, dejo hajor bijorani bile Bharodot no anana. Te tar mane hi? Em ekkan ghotona ghoti jeyegoi sen ami noyo hodong, sorsa no gottong. Eh? Se hi dictatorship nahi? Te ikkunu amar tinno je innocent nangade gabucche bo meriyon doi, tara hodok phire peyon, tara umayo no hoda, umayo no hoda. Te ami tarare hitte support no gottong. Te senottei ei ghotonagan je ikkunu oi jeyegoi, ikkunu main mui je nahi question an ejongor, Tejang babu je moto hije hocche, mane ei Bangladeshot bile je ghotonani ghoder, se jinissani bile, se hajor bijorani bile Mizoramot no anana. Te mui tore tomare hote sang olode, sen olode ami no anana hole mane hi obo? Already se ghotonani ghodette, iben hono ekkan isolated issue noi, eh? PCJSS-or je armed hinade group-un agon, tara already smuggling gotton. 15 jon, 16 jon ikkunu already jail-ot pori agon doi. Arms smuggling, AK-47, eh? Iyade, pistol, ini already ama Mizoram-e pogun, jigun nahi ikkunu iyade ham nei gurinei agon, unemployed agon, sigunore misguide gottonde already. Tumi hode hi social media dinei ei, seno bisoye bile discussion no gorana. Ami do bana modi hotti, ami do bana sobdo di hotti. Sobdo di hono hole magel bejar bhajai di ai kaukku. Kintu phire do pano jai. Jail-ot do sumi no pai oi. Already, practically already PCJSS-e, bade jidukkun nahi armed group agon, sidu hinang hoide, gabucche bonore victim banei banei smuggling gore. Bana atter noi, drugs-o smuggling, eh? Ade narcotics-or hinikke khora rule. Se narcotics-or rule-ot pole magel 7 bojor song jail-ot an bail-o no pai. Te already ama gabucche bogune impacted odon de ei illegal hinang hoide activities-anitte. Ei illegal sobdo bo je hongor, ei activities-ani, illegal activities ekkana aro hom, mane, volume hom gurinei guri hongotte mui, eh? Je sobdo bo hobar sang mui sibe ekkunu monot age, mui sibe hobar no sangotte. Senottei ei illegal activities ani already godi age. Ano ikku tun durinei noi, 75-o tun durinei, 40 bojor, 50 bojor age tun durinei soli soli ejer. Kintu ami jodi sup guri thele magen, seni jodi discussion no guri di oi, resolution hi guri obo? Hi gurinei solution obo? Ekkan Osuk jodi ole na treatment guribar agede apai X-ray gora pore do. X-ray gora pore, eh? Hinang hoide blood test gora pore. Tene doctor e hinang hoide treatment guri pare de. Te inikke social problem ole mage. Inikke jinikke social evils oi. Senire hingiri thik gore, senire thik gore dele through discussion, through deliberation. Ami jodi se bisoye jodi chorcha no guri di oi, solution hingiri ebo? Mo second question an je related incident an jiyen oye, se ghotona an oinei, omanobik ghotona an oinei Mizoramottun specially, aro nane oro Bharodor je Changmaun agon, tara siyen social media dene bahut tara rag utte ai. Te ei se rage ekko hodonne dej hulle manuchunore mane idu allow no gorana ai. Te tui hi babos, ei dej hulle ba ei hulle hulle sini gorana usit oi na noi, tor hi opinion? Dhonyobad, Tejang babu, siyen ekkan gom proshno gocchos tui more. Mo monot o elo se, bishesh guri ikkunu je ghotonan ghoti jiyegoi, ikkunu ei ghotonan je tinno je amar gabujje bo dejot jeinei je pide heyon doi. Ikkunu rage hodonde, "O madu, tara ama Mizoram me puonore decche une pitton, eh? Tarare idu no anna dorkar ba allow no gorana dorkar." Te sen do ikkunu uttede ei nangade, ei ghotonanot ghoti jeyegoi te ikkunu rage se hodagan hodon. Hintu se hodaganor mane roots-anot jodi jedi oi, ami jodi gome dale sedi oi, sen olode ejette ecche dej hulli, Mizoramo hulli, Arunachalo hulli, ecche Tripura hulli, Assamo hulli, ei hulliyani olode dega jaide bana ama Changma somajot. Siyen actually gom noi. Te ikkunu ami hulle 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 goritte. Mizoramo hulle onore Mizoram government-e ba Mizogune Mizoramo hulle no pabo. Tripura hulle ba mane ami Tripura hulle hodon. Tripura nangade manuchun hodon igun Bangladesh-tun ejjon, igun nangade Tripura hulle noi. Arunachalot do nangade sale mage refugee honde sidu, eh? Arunachalot iyen honde ami Arunachalo hulle, Mizoramo hulle idu jigun jigun ejjon sinore baredi nile dibong, sinore survey no gorebong. Hodonde, census-ot no gorebong, ami dege dibong. Tarare hinade Arunachalot, Arunachalo manuchun honde, tara bile refugee, eh? Te Assamot o singiri hodonde, Karbi Anglongot je agon, Assamor nangade North Cachar Hill-ot je ama Changmagun agon, tarare sidu manuchun honde, igun tara bile Assamo hulle noi. E hulle hulle ami je bhag guri, sen onyo hono jadot sinikke hulle hulle no hon. De Bangalunde do hono no hodon. Igun bile hina Delhi Bangal, igun bile Kolkata Bangal, igun bile hina hoide Assamo Bangal. Tara do bekkun honde, "We are Bengali." Onyo hono jat nei. Ikkunu tumi jodi sode oi, de Burmattun, Myanmarottun, Chinun, Mizoramanot jidukkun Zo tribe agon. Tara honde, tomar jodi, iyade Chinot jodi, Chin Hills-ot jodi tomar gondogol oi di oi, eh? Tomar Myanmar-ot jodi gondogol oi di oi, Manipur-ot jodi gondogol oi di oi, tumi ama Mizoramot ejo. Tara honde ami bekkun Mizo. Tara honde ekkan unity. Hintu ami guritte hi? Ami guritte divide. Amare ami, ama jattore. Te senotte ikkunu ei ghotonan ghotte hinette ikkunu hodonde dej hulli onore allow no gorana dorkar. Hintu sen noi, sen ole very narrow thinking. Ek dhoronor jodi sedi oi, sen ole narrow thinking. Asole ke jodi golle mage do Mizoram no hulli uno moddhe yo aro bhag oi jabo goi. Igun bile, ei hoide, igun bile Thega Valley manuj, igun bile hi nang hoide Mamit district-o manuj, eh, Sajek Valley manuj, eh, se poredi hi nang hoide Tojong hulle manuj, eh, Tojong hulle, eh, Kamalanagar hulle oi jabo goi sokkene, na hoide, indi hi nang hoide Lunglei district-o hulle, ta amar unity hi guri obo? Hub dol hoda, iyen unity ona usit Changma-unor. Sen gom hoda hoye, ei hulle o hulle ba Bharotot do hulle hulle no oinei, ami bekkune song oinei, je hodan hole singiri thana usit amar. Te ekkan, mo next question an olode, Bharotot Changma-une je Bangladeshot CHT Changma agon, tara dugo hostor agon. Te ikkunu se context-e Bharotot Changma-unor CHT je Jummo-un agon, tarare help guribatte Bharotot Changma-unor hi gorana usit? Mui mone gorong, nischoi ami bibhinno prokare Changma-un ami je India-t agi, tarare ami sahajjo guri pari. Amattun bujo puribo de root cause-an hi? To amattun bujo puribo de root cause-an olode Changma-uno biruddhe olode settler-un agon, aro je nahi Bangladesh government-e amare Changma sidu Jummo-unore divide and rule gore. Ikkunu je sidu ottechar gotton, inna hoide Bangladesh government-e. Basically dega jai de olode amar je nahi root cause-an sen olode, te sidu je ancholik porishod je bana oye, CHT accord-o poredi ancholik porishod je bana oye, senot Sontu Larmare je authority-t rageyon, ecche ta under-e tare dinedi je ottechar gora or, siyeni olode amar root cause. Amattun bujo puribo de, 28 bojor olo, without any election, Sontu Larma sidu ancholik porisodor chairman onei oi age. 28 bojor song hono nirbachon-o no oide sidu, hono election-o no oide. Tar mane hi? Ama sidu ama Jummo bhei gun jigun agon, bhei bonun jigun agon, tara jodi tarar hinang hoide representation-o choose guri no paron de, tarar pokkobadi onei hona hinang hoide tarare hinang hoide represent guribo, sene jodi tara odhikar no thai de oi selection guribatte ba election guribatte, te sen do undemocratic oye jebogoi. Dictatorship dega jiye de unelected ba authoritarian government jidu jidu age, North Korea ho. North Korea do Kim Jong Un-e dictator, begottun dangerous dictator gurinei hon. Teyo election sidu nadi gore. Russia Vladimir Putin dictator gurinei tare mana jai. Russia to election oi, fair and free election oi na no oi, sen do it's a point of discussion. At least manjo mujunge degebatte election do gora oi. Hintu CHT amar je ancholik porisodot je na de 28 bojor dhuri nei election-e no oi, seni hinekki? Mui je mone goronge oi, sen mane sidu mane root cause olode ei dictatorship-en. Te senotte ikkunu sidu je illegal mane je undemocratically je mane representative agon, tara sidu hi gotton? Tara illegal activities gotton, smuggling gotton, na hoide guru bebar gotton, guru smuggling gotton, drug smuggling gotton, attero smuggling gotton. Te ini ei je ghotnani gotton, amar nade root cause-an olode ei se jigun nahi illegal activities ani gotton, sigunore condemn gorana dorkar. Amar moddhe dej hulle, Arunachal hulle, nangan Tripura hulle, bak gorana dorkar noi. Ami sahajjo guri pari de olode jen nahi illegal activities jeni gora or, se manuchunore amar identify gorana dorkar de. Aro seni ami discussion gorana dorkar, aro seni report gorana dorkar. Hona hona se nang hoide illegal activities seni jorito onei agon, siguno against-e ami mane action lona dorkar. Je manuchune aro je organization-une ei illegal activities seni gotton, tarare ami jaga dena usit noi. Mister Babu, mor next question an iyen obo, Bharototte specially joruri age, important age. Siyen olode CHT-r je PCJSS. Te bohut allegation idu eje, tara idu hoyekko organization-ore ba students-ore funding goronai. Te ei siyen loinei tui hi babot, tara huddur idu se dik dige huddur mane sombondit? Sen do obvious oi, sen hinang hoide bohut important question mui mone gorong. Sen do bekkune idu dega, bekkune sen hobor pan je PCJSS olode ekko political organization. Political organization-e hinang hoide nischoi tara sebakke tara hinang hoide control thok, tara hinang hoide singorani hingiri gareba. Senottei mui mone goronge ami jodi huline no hole magelo, tarattun nang do mui lobar no sang, tarar hinang hoide akkettun dhuri nei hinang hoide network age. PCJSS-or network agede, sen do ami bekkune je hobor pei, hulo guri no, hulo mela guri no hole magelo, ecche tara hinang hoide network Bangalore, Kolkata, Delhi, hinang hoide Assamot age ba Arunachalot age, te hinang hoide Mizoramot o age, Tripurat o age, hulo mela guri no hole magelo, sen je bekkune hobor po. Te tara jodi hinang hoide ikko political organization salibatte hole magelo, tara do chesta guriba. Je hono jon tarar mane network-ot gele borebatte, student ho, hinang hoide youth ho, hinang hoide tara do, tarattun do manuj lage. Jodi ikko political organization salade se tarattun manuj lage. Hintu hoda hole tara manuchunore misuse goronde. Ei problem-an ole sot ejede. Ecche gabuccheunore pele magel, tara use gotton, misuse gotton. Te tara do hono tenga poije hono nale homi nei. Hittey tara ecche hinang hoide smuggling-ot tarar activities sole. News report sagi sele magel pai, AK-47 dora potton, pistol loi dora potton, hinang hoide arms smuggling soler, te hinang hoide narcotics-or, hinang hoide drugs-or bebar soler. Amar bohut gabucche bo misguide onei oi singiri dora potton. Te sidu tarar extortion sole sidu dejot. Hinang hoide tenga hokke hokke, madat hokke hokke tenga extortion gotton. Tara do tenga hono iye de, hono homi nei. Kiloman tara olode sorkar loi jorito onei oi agon. Ikko Bangladesh government-or je mane tara ikko ally, tara olode ikko dalal, Bangladesh government-or dalal. Tenga poije hono tara hinang hoide fund-or hono problem nei. Te tara jodi sinke jodi pele mage tara network barebatte tara nischoi mane funding guriba. Tara senekke organization-otte tara hamotte use guri paron tara. na gabucche bogun, student un, ba je hono mane available je je tara loi mane milinei ham guribatte sai, tara propaganda share guribatte raji age. Te sen do agediyo dega jeye, hinang hoide Arunachalot do sen gurinei APDBF iyade iye gocchon, tara hoyekjonore training o don doi. Te tarattun tenga hono tenga poisa hono problem nei, atteror hono problem nei, hinang hoide resources or hono problem nei. Te senotte sen mui mone gorong ei se singorani hinang hoide tara garibatte chesta akkattun dine agon, ar guri guri jadon doi. Te se singorani habi felena dorkar, mui mone gorong sena bisoye amar sinte gorana dorkar. Hitte hole magel se illegal activities seni aro tarar je mane idu je mane misguide gotton de gabucche unore, se activities seni amar condemn gorana dorkar. Umulle je hodan hoye oi, hinang hoide ei hulle o hulle, hinang hoide public kun noi, eh? Sigun public kun do bekkun amar bei bondhu, eh? Iyade mone hole te Arunachal hulle ok, hinang hoide Arunachal hulle ok, Tripura hulle ok, Assam hulle ok, ba Bangladesh hulle ok, sigun bekkun je amar Changma jat bei. Hintu tarar duskriti ani, tarar hamani loi amattun mane sa puribo de, baja puribo de, baji lo puribo de, sibe hi illegal ham gorer, nahi gom ham gorer, na bojong ham gorer. Se illegal hamani amattun condemn gora puribo de. Ei se singorani amattun illegal activities seni aro je illegal manuchune tara je involve gocchon, sinore ami approve gora puribo de. Khulomela guri no hole magelo, nang no lole magelo, sen do bekkune hobor pan. Tara hinang hoide hare hare funding goron ebong tara payroll-ot hona hona agon, seni bekkune hobor pan. Seni hono hinang hoide bangine bangi hobar jinis noi. Thank you, Victor babu, je somoy dilegi. Ta ecche program an iyot sej guribo, ta bekkunore aro ekkola juju.